Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ma, ka naˉ 31 te leh 40 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ma, ka naˉ 31 te leh 40 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ yawˇ mui tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpawnˬ laˬ leh, yawˬ hawˉ paˍ yawˬ leh aˉ cheꞈ htaꞈ pehˬ daꞈ ve hk'e, yawˇ yawˇ hui htaꞈ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sha paˉ taˍ leh, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ mehˍ paˉ taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw hui htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ. Miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ laˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ caˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ taw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ nyi laˇ ga laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca nyi la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh awˬ caˍ laˇ ve hk'aˬ htaˇ le. Nawˬ iˉ kaˆ shiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh iˉ kaˆ taw laˇ ve hk'aˬ htaˇ le. Nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh haꞈ yuˬ laˇ ve hk'aˬ htaˇ le. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ ve hk'aˬ htaˇ le. Nawˬ chehˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ ca nyi la ve hk'aˬ htaˇ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma shaˉ hteˇ ma chehˇ ve yehˬ teˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma chi yawˇ mawˬ leh, Heˇ heˇ, haˉ laˬ sheˍ, haˉ laˬ sheˍ. Aˉ hk'aw kuˬ piˇ ve, kuˬ piˇ leh htawnˍ ma k'oˆ piˇ le, Ngaˬ ve awˬ te caˇ yehˬ lo ve suhˆ a ciˉ jeˆ a laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi hpaˇ k'aꞈ loꞈ e ve yoˬ. Loꞈ e leh yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ k'ehˆ teh sheˍ leh suhˆ jeˆ ve yoˬ. Suhˆ jeˆ peuˬ leh jeˆ teh ve suhˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ te caˇ yehˬ hk'aw ca taˆ keu piˇ ve yoˬ. Awˬ te caˇ yehˬ hk'aw suhˆ taˆ keu piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ ma g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cheˇ k'ai ve yoˬ. Cheˇ k'ai mehˆ teˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Yawˇ kaꞈ suhˆ hk'a dehꞈ taˆ keu a leh hk'a leh k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ ma chi awˬ shehˍ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shehˍ ma-oˬ, yaꞈ sheh nawˬ kanˉ tcuh ve chi hpaˇ nawˬ shiˍ ve laˇ k'o, Ngaˬ maˇ shiˍ ne, yawˇ kanˉ te caˇ paˍ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ hpanˍ laˬ leh kanˉ ga caˇ ve hehˉ dawˇ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ suhˆ jeˆ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ k'o, yaˇ miˇ ehˉ chi k'oˆ ve, Maˇ heˆ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, chi ve lehˬ le, ป่าโมกข์ lo บุคคาที วาชิงตัน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yawˇ chi cheˇ k'ai ve yaꞈ k'aꞈ yaꞈ taw jaˇ ve shu chaw naˆ hk'e te, chaw naˆ dawˇ leh kanˉ te paˍ dawˇ leh hk'e g'a tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi yaꞈ taw jaˇ hk'awꞈ nawˉ te shaw. Shaˉ naˆ hpaw ve gaˬ htaˇ, ป่าโมกข์ lo บุคคาที วาชิงตัน ve shaˉ naˆ lo k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, Aˉ nyi htaˇ saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ htaꞈ tehꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a tcuh heˆ ve, a lonˉ ngaˬ yaꞈ taw jaˇ tehꞈ yoˬ k'oˆ piˇ ve. ป่าโมกข์ chi htawnˍ ma k'oˆ piˇ le, Chi ve awˬ lawn nawˬ nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ taˇ shuˍ shaꞈ piˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ. Ngaˬ kanˉ g'a te ve htaꞈ ha lehˬ ve, nawˬ loˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a ga laˇ ve pa taw ha lehˬ ve, nawˬ teꞈ chiˉ taˇ dawˇ k'oˆ leh, k'ehˆ sheˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ oˇ ma kaꞈ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi shu htaꞈ ga piˇ a tehꞈ, ga piˇ tuˬ shu lawˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ nawˇ la ve maˇ leuˇ. Nawˇ ve pa taw, ngaˬ awˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ ne, ngaˬ awˬ chi hk'e maˇ te cawˇ ne tehꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˇ ve, a shu yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ leuˇ leh shu lawˬ ve htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ mawˬ ve. Yaꞈ pa taw choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ dawˇ peuˬ a nyi ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ ca lawˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ aˉ ngaˬ hui awˬ chi hk'e te tuˬ ve chaw maˇ heˆ neˬ tehꞈ dawˇ leh, jaw hpaw aˉ taˍ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Maˇ heˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ leuˉ a leh shu kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ pa taw yawˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ aˉ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi a nyi le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Leuˉ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ yanˇ, shu loˍ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ga piˇ aˉ laˇ, maˇ ga piˇ aˉ laˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ceh nyi leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ cawˬ ve law. Chi pa taw shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui paw sha jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ jaˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui chi ma ma te puiˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, te piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, puiˉ ve maˇ puiˉ ve, shiˍ ve maˇ shiˍ ve, cawˬ ve maˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ uiˍ maˇ uiˍ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Chi pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ lonˉ shehˆ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ tiˉ k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 5000 2000 1000 piˇ aˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ tawˇ pa haˉ yuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve, suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve peˍ taˍ htaꞈ tehˆ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve tsuhˇ tu htaꞈ tsuhˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ leh meuˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tsuhˇ tuˬ ve tsuhˇ tu, tsuhˇ tuˬ kiˬ loˍ maˇ heˆ k'o tehˆ nyi tuˬ ve peˍ taˍ chi aˬ htoꞈ ma ve law le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, tsuhˇ tuˬ oˇ ve hk'aw ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ, peˍ taˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hawˍ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 31 tehꞈ 40 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw shehˆ taw htaꞈ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ taw lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ htaꞈ fuiˍ pehˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ leh chaw haiˬ, maˇ heˆ k'o yawˬ ehˉ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, yawˬ ehˉ k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve, yawˇ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ pehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui yawˬ ehˉ awˬ moˍ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yehˇ uiˍ ve shaꞈ teꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, yawˬ ehˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ pehˬ laˇ tuˬ ve, aˉ cheꞈ laꞈ mehˍ paˉ k'ai, yawˬ ehˉ laꞈ shehˍ hpaˇ k'ai nyi leh teˇ hkeh teˇ hkeh, teˇ nyi ma k'aˆ caˇ leh k'awꞈ la ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hkawˇ awˬ hpeꞈ lo chehˇ taˍ leh awˬ shehˍ hpaˇ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw paˉ lo leuˆ peu leh aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ chaw paˉ lo g'aꞈ peu ve hk'e le g'a te tuˬ ve loꞈ-e gaˇ kuiˬ lo loꞈ-e hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ g'a hpehꞈ chehˇ a ve k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ fuiˍ pehˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ moˍ hk'aw loꞈ-e gaˬ htaˇ, ngaˬ hui chi yawˬ ehˉ law tehꞈ oˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui shiˍ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˬ leh aˉ cheꞈ kaꞈ teˇ geh k'aˆ caˇ chehˇ ve, ca ceh leh veˬ k'awꞈ ceh kaꞈ teˇ geh yeˬ leh uiˍ la ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, veˬ k'awꞈ htaꞈ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ k'oˆ ve, caˬ htaꞈ g'euꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo keu-a k'oˆ ve, chi pa taw yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ ehˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve awˬ ngaˬ hui maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hkawˇ teˇ geh uiˍ la chehˇ ve, a shu yawˬ ehˉ le, a shu aˉ cheꞈ le, a shu caˬ cehˬ le, a shu veˬ k'awꞈ le, hk'a shuˍ-ehˍ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve, leuˉ leh bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ meh keu leh teˇ shiˉ le le bon lawˬ chehˇ ve pa taw, hpu taˇ keu chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehˬ laˇ htaˇ hpehꞈ tuˬ ve, ca taw a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˬ ehˉ tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Aˉ cheꞈ lehˬ hko jaˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ lehˬ k'aˆ caˇ kuiˬ htaꞈ ceh kaˆ caˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ sheh k'ai ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ yawˬ hawˉ paˍ vuˇ suhˍ lo k'ai la k'o, yawˬ ehˉ k'o chi awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Ponˬ laˇ Facebook hk'aw nawˬ nyi k'o nawˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˬ ehˉ teˇ hkeh taˇ leh vuˇ suhˍ lo k'ai ve naˇ, yawˬ ehˉ awˬ moˍ lonˉ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ g'aꞈ hpaˍ leh cawˬ k'aꞈ hpaˍ leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve, chi ve yawˬ ehˉ. Aˉ cheꞈ k'oˆ laˇ k'o, aˉ cheꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai, teˇ kaˬ g'aꞈ k'o teˇ kaˬ k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ tehꞈ shiˍ g'a ve a htoꞈ ma ve le. Awˬ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a, awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o shiˍ g'a law. Ca ceh leh ve k'awꞈ ceh hk'a shuˍ uiˍ la ve pa taw fuiˍ maˇ g'a kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o ve k'awꞈ ve k'awꞈ shiˍ nawꞈ ve, ca ceh awˬ ca shiˍ nawꞈ ve. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ nyi k'o, yawˬ leh aˉ cheꞈ chi fuiˍ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Bon yehˬ hk'aw lo ceh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ, yawˬ ehˉ hk'a shuˍ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ chehˇ a leh, bon yehˬ hk'aw lo k'oꞈ e a laˇ k'o, aˉ hk'aw lo gaˬ k'o yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw, kanˉ te ve chaw geh teˇ hpaˍ geh k'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi aˉ cheꞈ hk'e le hpehꞈ k'ai k'o, ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'oˉ hoˆ a ve aˉ cheꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve leh a htoꞈ ma le. Ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ taˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yawˬ lehˬ ngaˬ a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve yawˬ lehˬ ngaˬ hkawˇ a na ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, yawˬ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ cawˬ ve awˬ lawn cawˬ kaˬ lo awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo, oˇ htaˇ laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw hui htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ. Nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ chehˇ sheˍ htaˇ chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve chaw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve. K'o G'uiˬsha geh ve awˬ bon chi ve chi awˬ te yuˬ a ve laˇ, a hk'e le g'a ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon g'a gaˇ leh awˬ bon te ve laˇ. Maˇ heˆ k'o awˬ bon g'a ve pa taw awˬ bon te ve laˇ. Chi ve ngaˬ hui fuiˍ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ bon heuˆ gaˇ leh, awˬ bon heuˆ gaˇ leh, awˬ bon te ve maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ca taw heuˆ gaˇ leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, lawˇ hpaꞈ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Ca taw G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ bon chi htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ piˇ ve k'oˆ k'o, chi cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ bon heuˆ gaˇ leh k'oˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ca naꞈ awˬ pon dawˇ law leh, suh peuˬ ve awˬ pa ve awˬ pon dawˇ law leh, chi ve awˬ pon dawˇ law leh k'oˆ leh, ngaˬ hui buˇ htaˇ hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaw nuˇ chaw teˇ hpaˍ hpu leh awˬ ha shehˉ awˬ hiˉ shehˉ awˬ meunˍ shehˉ tanˇ leh, tanˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawnˍ maˇ keu gaˇ leh, tanˇ ve ga ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw a htoꞈ le, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ bon oˇ ve htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 30 pun, 60 pun, 100 pun lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˇ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˇ awˬ hk'e le hpehꞈ ve. 30 pun aꞈ nyi a leh, 100 pun aꞈ nyi a leh, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve awˬ bon te ve k'o, oˇ piˇ choˇ ma geh k'oˆ loˆ k'oˆ loˆ ve ca g'awˬ ve leh aˬ htoꞈ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Maˇ heˆ laˇ. Saˍ toˍ htoˇ ve leh aˬ htoꞈ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Htiˍ htoˇ ve leh aˬ htoꞈ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui 30 pun, 60 pun, 100 pun ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve law. Heuˆ gaˇ leh te ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le? Maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te cawˇ le? Heuˆ gaˇ leh te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ bon chi shu htaꞈ k'awꞈ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ te leh ngaˬ hui bon te puiˉ tuˬ teˇ maˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ a ve aˬ hkaˆ mehˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui aˬ chaw yaˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ. To nuˇ to shaˆ awˬ pon, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ awˬ pon mvuhˇ nyi g'euˆ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ ve mvuhˇ haw, G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ haw g'a vuiˬ g'a vuiˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, cawˬ naˍ hk'awˇ awˬ caˆ te leh, awˬ bawˉ k'awꞈ lonˉ te leh, awˬ suhˍ jeˬ te leh mvuhˇ haw shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw g'a vuiˬ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ ma ma ca peu eˬ tuˬ ve le. K'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ yaˇ peu eˬ la yoˬ mehˍ teˇ pawˆ, mvuhˇ kaˆ k'awꞈ loꞈ e ve, mvuhˇ kaˆ peu eˬ la teˇ pawˆ mvuhˇ guˇ laˬ ve yoˬ. Pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve သဘာဝ, ngaˬ hui awˬ သဘာဝ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha te ve hk'a biˇ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve vuiˬ g'a tuˬ leh aˬ htoꞈ ma ve tehˇ g'a tuˬ ve le awˬ pa awˬ e chi maˇ cawˬ laˇ k'o, ceˇ teˇ teꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ leh aˬ shaˉ htoˇ maˇ g'a. Awˬ shaˉ k'awꞈ htoˇ g'a k'o, awˬ pa caˉ awˬ e caˉ ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa tehꞈ tehꞈ awˬ e tehꞈ tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon hu laˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ laˇ. Uˉ peˍ hk'aw hu laˇ ve, paw laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, liꞈ henˇ tcuh laˇ ve, hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ haˉ heˆ, haˉ cuˇ caˆ yaˇ paw haˉ teꞈ, yaˇ miˇ-oˬ haˉ teꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ ga laˇ chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ shawˍ k'o ngaˬ hui ca te hk'awꞈ g'a tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chi ve awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ laˇ. Chi hk'e ceh ceh daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, a viˉ paˍ awˬ nyi paˍ k'oˆ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve ha k'aˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'a caˇ shiˍ k'oˆ loˬ naˉ ne maˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve, oˇ ve ngaˬ viˉ paˍ, oˇ ve ngaˬ viˉ ma chi, ngaˬ nyi paˍ chi ve ngaˬ nyi ma, yuˬ g'a k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma, ngaˬ haiˬ ngaˬ haˆ a loˬ. Chi hk'e ceh ceh ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ G'uiˬsha maˇ heuˆ. Awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve, cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ piˇ laˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a. Leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ chehˇ ve, k'oˆ chi maˇ maˇ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ gaˇ sheˍ leh k'awꞈ te k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ca dawˇ nyi a nyi k'o g'uiˬ yawˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ lawˬ, hpu tiˉ heuˆ gaˇ ve, hpu hk'a biˇ cawˬ gaˇ ve, hpu cawˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'a biˇ ca ve, hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ tehꞈ leh suh ve, g'uiˬ yawˬ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ. Hk'e kaꞈ shu chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ tiˉ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ca chehˇ ve, ngaˬ hui hpu yuˬ leh hpu tanˇ yuˬ leh shu aꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ leh, i jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a gaˇ leh awˬ bon te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ nyi. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, bon lawˬ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ meuˇ daꞈ ve paw leˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ k'oˆ ve, Shaˉ laˇ-oˬ, nawˬ dawˇ a nyi. Awˬ bon g'a gaˇ leh tanˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw tanˇ g'a ve chi ciˉ cawˇ ve k'oˆ ma le k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ bon g'a maˇ ve pa taw tanˇ ve ga ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te g'a ve, awˬ bon heuˆ gaˇ ve pa taw te ve maˇ heˆ. Chi hk'e te fuiˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi leuˉ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai gaˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon ca ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh awˬ bon hk'a biˇ g'a ve chaw mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ bon g'a ve hk'e le awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma law le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ pehˍ ve hk'e le, yawˬ ehˉ awˬ moˍ htaꞈ tcuhˉ piˇ a ve, yawˬ ehˉ awˬ moˍ te ve taˇ heꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ piˇ a ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peuˬ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ ehˉ 40 te leh 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. I ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ k'o, i jaˇ ve chaw k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve chaw law. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha i jaˇ ve chaw law. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ cawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ k'o lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ sheˍ le k'o, Bon maˍ ve liꞈ 15 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ taw peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon chi nawˬ ceh tiˉ maˇ yehˇ leh shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ peu-eˬ-oˬ, nawˬ maˇ cawˬ-oˬ, nawˬ pehˬ maˇ heˆ-oˬ, maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo ga piˇ tuˬ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ k'ai tuˬ sheˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ sheˍ le k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a naˍ maˇ hawˉ shehˍ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn a cuˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ htaˇ te laˇ mehˆ k'o, nawˬ hui te laˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ ve chaw nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ a ve, nawˬ hui te gaˇ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ te hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw taˇ cawˬ tcuh hk'a peu-eˬ paw sha k'ai tcuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, coˆ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ga piˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ shawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, meuꞈ ve kaˆ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o, caˍ piˇ-oˆ. Awˬ meuꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ awˬ caˍ piˇ-oˆ. Hkawˬ shehˇ meuꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ hkawˬ shehˇ vuiˬ caˍ piˇ-oˆ. Hkiˉ tiˉ shiˍ meuꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ hkiˉ tiˉ shiˍ vuiˬ caˍ piˇ-oˆ. Oˇ meuꞈ ve teˇ hkui aꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ bvuhˆ a laˇ k'o, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, yawˇ kanˉ te k'ai g'a tuˬ ve, meuꞈ a laˇ ve teˇ hkui k'oˆ chaw caˇ tuˬ loˍ jaˇ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaw toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ yaˇ maˇ cawˬ leh awˬ meuꞈ jaˇ leh, paw hkuˇ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ maˇ heˆ k'o caˇ maˇ na ve G'uiˬsha tanˇ ve hkaoˍmonˇ mawˬ ve, chi ve maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ meuꞈ jaˇ pa taw yuˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ. Meuꞈ jaˇ ve pa taw caˇ tuˬ loˍ ve, Iˉsawˇ kaꞈ shaˍ bawehˇ leh k'awꞈ la leh awˬ meuꞈ jaˇ ve, te ve a maˇ law taˇ leh, awˬ nyi paˍ geh nawˆ nyiˉ teˇ hkeh te leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ aˉ yaˇ paˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, meuꞈ a laˇ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chi dawˇ nyi maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shinˉ nyi htaˇ bon maˍ toˇ leh k'ai toˇ ve awˬ meuꞈ a laˇ pa taw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ mi hk'aw caˬ nu htaꞈ chehˇ leh, caˬ nu chehˇ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ awˬ kaw nawˉ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ naˉ, meuꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma meuꞈ chehˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh meuꞈ chehˇ ve laˇ? Co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh meuꞈ chehˇ ve laˇ? Meuꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ na-e tuˬ awˬ pon caˍ piˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ co-e ma awˉ hk'aw lo kuˬ teh leh haꞈ hu suh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Meuꞈ ve chaw yaˇ meuꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ shiˉ chehˇ ve chi htaꞈ na-e tuˬ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw a k'o, iˉ kaˆ taw piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ g'a feu zuhˆ meuꞈ a laˇ k'o, a lo, iˉ kaˆ shiˉ ve k'oˆ ve chi g'a feu meuꞈ shiˉ a laˇ k'o, nyi ma ca dawˇ ti maˇ g'a ve, dawˬ ga jaˇ ve ceh, meuꞈ jaˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'a jehˇ k'awꞈ zuhˆ dawˬ k'o kaꞈ teˇ pawˆ le, oˇ peꞈ k'awꞈ naˍ la ve ngaˬ hui hpuˇ jaw tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'uiˇ leh huiˍ jaˇ ve iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ laꞈ haˉ dawˬ maˇ hpehꞈ teˇ hkui g'a jehˇ ve k'oˆ hk'e le. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ teˇ hkehˇ taw piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve na-e piˇ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ mvuh k'o, iˉ kaˆ daꞈ ve iˉ kaˆ maˇ g'a ve, taˆ-oꞈ yeˬ taˆ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tcuhˉ kuiˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ piˇ. Yaꞈ nyi a suˉ yaꞈ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. NGO moˍ kaꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ hk'a te chehˇ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ-oˆ nawˬ ve aˉ hk'aw lo. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo k'ai k'o, hk'aˬ ve teˇ yehˬ ca loꞈ e kaꞈ ngaˬ hui ca haˉ tuˬ awˬ pon maˇ sha. Venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, ca haˉ tuˬ ve chi haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma bawehˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ bawehˇ, hkehˉ bawehˇ, hkehˉ bawehˇ k'oˆ ve chaw mui kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve, zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Leuˉ leh venˇ yaˇ g'oˍ hk'oˆ k'ai k'oˆ leh, aˉ hk'aw lo haˉ la mehˍ k'oˆ ve chi shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a maˇ ca kuˬ. Haꞈ jaˇ ve leuˉ leh venˇ hk'aw chehˇ ve venˇ shaꞈ uiˍ k'o shaˍ, aˉ hk'aw lo hkehˉ chaw ca te la tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve yehˬ k'oˆ chi, hkui chaw hkehˉ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw laˬ maˇ k'oˆ, mui g'a tuˬ ve, haˉ g'a tuˬ ve, zuhꞈ g'a tuˬ ve, caˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ te htaˇ nawˬ hui hkehˉ chaw hpehꞈ ve yaˇ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui chehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ cawˬ taˉ ve. Chi pa taw nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ kaꞈ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ hkoˇ hk'aˇ, hawˍ tehˬ awˬ ngaˬ hui g'aꞈ peu tuˬ taˇ dawˇ nyi. Hk'aoꞈ zuhꞈ g'a k'o hk'aoꞈ zuhꞈ g'a tuˬ ve, htaw maˇ cawˬ k'o chi caˍ piˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ loˍ ve. Aˍbraˍhanˍ geh laˬ ve hkehˉ chaw htaꞈ Aˍbraˍhanˍ maˇ g'a maˇ cuˇ hk'a leh kuˬ teh leh, aˉ chi ehˉ dawˇ leh te caˍ piˇ pa taw, Iˉcaˆ k'oˆ ve yaˇ paˍ neˉ hk'awꞈ k'o paw la tuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇtaˇ maˇ ehˉ laˬ ve Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma shiˍ puiˉ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chaw law chaw ngawˇ te htaˇ shu hkehˉ chaw laˬ ve, hkehˉ chaw teˇ pawehˇ kaꞈ a haˉ la jaw k'oˆ a laˇ k'o teˇ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ laˇ ve yoˬ. Hpawnˬ yoˬ mvuhˇ shiˍ puiˉ ve maˇ cawˬ leh laˇ. Yaꞈ taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le daꞈ jaˇ ve zuhꞈ kuiˬ maˇ loˍ, meh jaˇ ve caˇ tuˬ maˇ loˍ. Hkehˉ chaw hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ yuˬ piˇ leh chehˇ kuiˬ piˇ g'a tuˬ ve, caˍ piˇ g'a taw piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ nu teˇ maˬ, ngaˬ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ca nyi la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi yoˬ k'ai bawˬ jaˇ ve ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le. Chaw naˬ pehˉ jaˇ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ bon lawˬ a lo te bvuhˇ jaˇ ve k'ai bawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ suhˉ yoˬ taˆ k'o ca nyi. Chaw naˬ ca nyi ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw law vaˇ law chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to shiˉ yawˇ zuhꞈ htaˇ hk'aˬ ve teˇ hkui a shu tawˆ la naˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ nyi a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ ca nyi ve, ca awˬ chawˇ te piˇ ve, ca tawˆ maw piˇ ve, bon maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ ca tawˆ maw piˇ ve, tawˇ ca yaw piˇ ve chi chaw naˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ naˬ la htaˇ nawˬ hui ca nyi la ve k'o, laꞈ sheh hk'aw paˇ k'ai kaꞈ paˇ k'ai, maˇ cawˬ k'o maˇ paˇ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Leuˉ leh yaꞈ nyi k'o hkiˬ tuꞈ shinˉ nyi, hkiˬ tuꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaˇ, a naˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˬ kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Hkiˬ tuꞈ a naˬ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chaw Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi co hk'a gaˬ cawˬ chehˇ sheˍ. Nawˬ dawˇ a nyi, Moˉseˍ yawˇ awˬ to kaꞈ aˉ poꞈ hk'aw hkaˆ keu htaˇ g'awˬ tawˆ leh hkiˬ tuꞈ keuˉ aˉ jaw ve. Yawˇ ve awˬ miˇ ma Maˇriˆ kaꞈ Moˉseˍ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh venˇbaˆ taˍ ve pa taw yawˇ kaꞈ hkiˬ tuꞈ keuˉ leh suhˍ nyi chaw geh maˇ g'a chehˇ chehˇ g'a te chehˇ-oˬ ve. Oˇ htaˇ taˍ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpaˍ la Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e te yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve lehˬ, hkiˬ tuꞈ a naˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi kaꞈ 125 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ a naˬ chi ve htaꞈ ga piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve, chaw naˬ htaꞈ ga piˇ ve te piˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui tanˇ piˇ luˬ piˇ ve chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve, ga piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, chaw naˬ htaꞈ ca nyi piˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ a naˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ le k'o, iˉ kaˆ htaꞈ tawˆ cheˆ maˇ g'a ve hk'e le te haˍ ve ceˇ. Yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ tawˆ cheˆ a nyi maˇ tawˆ cheˆ g'a ve hk'e le te haˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, g'a te tuˬ ve awˬ ngaˬ hui kanˉ yoˬ. Hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve chi tawˍ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, tawˍ g'a taˉ ve awˬ G'uiˬsha law. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ tawˍ g'a taˉ ve yoˬ. Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˇ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma yaꞈ la ve htaꞈ jehˇ tcuh taˉ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ leh Eˇliˇshehˇ kaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma choˬ paˉ paˉ hpanˍ k'ai htaˇ, Eˇliˇyaꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ htaꞈ jawꞈ piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ chi jehˇ leh hpanˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, a naˍ chi teˇ ceuˬ chi maˇ mehˉ k'ai g'a-o tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ meuˇ meuˇ i la chehˇ-oˬ le, te chehˇ pa taw daꞈ la chehˇ-oˬ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh i k'ai tcuh laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve, hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ ga ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon te piˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ nawˬ hui ca nyi la ve tehꞈ k'oˆ ve. Htawnˍ hk'aw lo tiˉ k'o maˇ chehˇ jaw le, aˬ choˆ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o chehˇ jaw ve yoˬ. Paˍ le aˬ choˆ tiˉ k'o maˇ heˆ le, taꞈ hk'aw ve aˬ choˆ hk'aw g'a chehˇ jaw ve. Maˇ g'a tawˆ-e maˇ g'a k'ai, a shu laˬ naˍ shiˍ daꞈ ve chaw a shu laˬ naˍ mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw yoˬ. K'ai piˇ-a htaˇ nyi ma sha jaˇ ve, a loˉ nawˬ laˬ law le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ mawˬ le, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi htoꞈ ma hpehꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ venˇbaˆ pa taw htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ hk'aiˉ piˇ leh luꞈ-e ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ yanˇ siˍ siˍ niˆ maˇ daꞈ ve pa taw ca chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nyi piˇ ga piˇ ve lehˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, ngaˬ hui htawnˍ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ teˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ga piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Htawnˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ chaˇ kaˍ baˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ co-e htaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve awˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ maˇ loˍ, awˬ meh bvuhˬ tuˬ maˇ loˍ, hpu shi hk'a biˇ cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ meh heuˆ gaˇ leh, goˍ pyuˇ maˇ daˇ lawˬ heuˆ gaˇ leh te tuˬ g'a maˇ loˍ. Chi ve lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le laꞈ sha laꞈ mehˍ lo mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ-e ve chaw, hpu yehˇ tuˬ maˇ cawˬ-e ve chaw, naˆ seˇ hkaˇ k'ai tuˬ maˇ cawˬ-e ve chaw, lehˬ, dawˇ teuꞈ jaˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mawˬ htaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ poˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui ga piˇ g'a ve. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ meuꞈ chehˇ ve, kaˆ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve htaꞈ laꞈ haˉ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ laꞈ mehˍ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'awꞈ tu caˍ tawˆ la ve, Jawˇmawˇ, nawˬ awˬ meuꞈ ve ngaˬ hui mawˬ leh maˇ caˍ laˇ ve hk'aˬ htaˇ le, nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ leh maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ g'awˬ hpu k'oˆ caˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Laꞈ mehˍ hpawˇ lo chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ te ve, maˇ mawˬ leh laˇ maˇ heˆ mawˬ ve, paw sha paˍ lonˉ Laˍzaˍruˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ mawˬ ve, Laˍzaˍruˆ htaꞈ yawˇ te piˇ leh paw sha paˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le, a shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve le, a shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ le, a shu cheuˬ jaˇ law k'oˆ laˇ tuˬ ve le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ pa taw maˇ mawˬ pawehˇ te ve. Chi pa taw laꞈ mehˍ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ga piˇ ve, a ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ yaˇ sho ve ceh yoˬ tehꞈ dawˇ ve paw hkuˇ chaw Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e le, chaw hk'aw dawˆ teh ve mawˬ htaꞈ maˇ ga piˇ ve, loˍ chehˇ ve mawˬ ve kaꞈ maˇ ga piˇ ve, chi hk'e k'ai laˇ heˆ, oˇ hk'e k'ai laˇ heˆ, a shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, a ngaˬ yawˇ htaꞈ te piˇ pa taw shu ngaˬ maˇ taˍ uiˍ laˇ taˍ. Taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh ga piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a cheꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ taˍ uiˍ laˇ k'o, maˇ chiˇ mvuh laˇ k'o, shu maˇ shawˍ laˇ k'o, maˇ te k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a cheꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ awˬ moˍ maˇ heˆ. Yawˬ ehˉ awˬ moˍ k'o, shu taˍ uiˍ laˇ maˇ taˍ uiˍ laˇ, shu nyi laˇ maˇ ga laˇ, shu k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e shu maˇ shiˍ a yeˇ maˇ taˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, te kuiˬ te cawˇ ve ga piˇ kuiˬ ga piˇ cawˇ ve htaꞈ ga piˇ ve awˬ, yawˬ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, i jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui te piˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon taˇ dawˇ nyi loˬ, leuˇ baˬ loˬ. Yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, Booker T. Washington, yawˇ paˍ mawˇ hkaˆ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yaˇ miˇ ma chi awˬ teˇ caˇ yehˬ lo cawˬ taˍ ve suhˆ jeˆ tuˬ loˍ ve htaꞈ ceh yawˇ ga piˇ ve hk'e le ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˇ baˬ leh ga piˇ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ga piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Francis, Assisi venˇ awˬ hk'aw lo ve Francis yawˇ awˬ to chaw paw chaw sha yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, bon hkawˇ chi htaꞈ yawˇ nyi ma heuˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ leh yawˇ lehˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ ve, teˇ nyi htaˇ hkeꞈ tuˬ keuˆ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve laꞈ sheh kaꞈ leh ponˬ ve, mehˆ k'uˇ mvuh kaꞈ maˇ cawˬ leh oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ piˍ peu leh mehˆ k'aꞈ teuˉ k'ai leh nyi lu maˇ diˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ htaˇ, po htoˇ ve, htoꞈ ma pa taw yawˇ chaw hpehꞈ ve ce hk'e ce g'a hkanˍ piˇ ve le. Yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw yawˇ iˉ mvuhˇ hk'oˆ lo yaꞈ leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'uˇ leh bon nuˬ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ hk'e le te mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ teˇ hpaˍ geh k'ai leh oˇ hk'e ca te k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve chaw k'o nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ha k'aˉ leh ga piˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tuˬ, cawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Maˍteˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ ve, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, mvuhˇ kaˆ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh kaˆ leh veˆ leh mui a laˇ ve g'a mawˬ ve, yawˇ kaꞈ piˇ ha tuˬ ve hpu baˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˍ piˇ ha tuˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ veuꞈ ve aˉ poꞈ lehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ aˉ poꞈ lehˬ chi ve htaꞈ suhˍ hkuˇ a leh, lawˬ leh paˍ htaꞈ hk'awˆ beh piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ hkuˇ liˇ ceh hawˆ a leh k'awꞈ caˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ cuˇ geh Yeˍsuˆ teˇ geh mui leh hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. K'o Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ lo aˉ poꞈ teˇ hkuˇ liˇ ve teˇ maˬ teh ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ meh aˉ poꞈ teˇ hkuˇ liˇ ve chi htawnˍ ma te ve le k'oˆ piˇ htaˇ, Ngaˬ ve yaˇ maˇ te, ngaˬ pehꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve shiˍ chehˇ ve maˇ awˬ ve Christmas htaˇ tiˉ yehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ jaˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ bon chi a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve, oˇ htaˇ nyiˇ moˍ ceh pehˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ uˉ peunˍ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sha hpawˇ lo yawˬ ehˉ awˬ moˍ geh teh tuˬ ve, ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ shiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui oˇ ve teˇ moˍ hk'aw g'a chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Peuˬ k'o, oˇ ve chaw teˇ moˍ a htoꞈ ma te le. Awˬ bon g'a gaˇ leh awˬ bon te ve chaw maˇ heˆ. Awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ cuˇ leh i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, yawˇ mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ veh k'ai maˇ jaw hpaw-e leh, te hpehꞈ te g'a ve hk'e le awˬ bon te piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ hpawˇ lo g'a chehˇ leh, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve chaw-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ te laˇ gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ meh lonˉ bvuhꞈ leh paˍ shehˍ htiˇ hk'a dehꞈ htiˇ leh, oˇ Saˍdehˆ hk'aw lo keu leh feu laˇ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve, loˍ chehˇ ve, cuˆ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ve k'o, ngaˬ hteˇ te laˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui chi teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, paw sha ve sha hteˇ lonˉ hk'a shuˍ, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo mawˬ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te leh, maˇ jaw hpaw-e ve awˬ hk'aw lo, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ga piˇ te piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ lehˬ, te tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ yaꞈ nyi yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw-oˬ tehꞈ g'a k'oˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ nyi le i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.